Si, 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 si. Auto tangkina murdabad, murdabad, murdabad. Auto tangkina murdabad, murdabad. Ang puilano koinai, borom gwnangjwk Radhamala Debbarma. Wngna nangya na. Ono khulumkha ani social media rokno. Tei chwng tini oro protest rally khlai laikha. O rally khlaimani karon hwnkha kai 16 tarigo TPF rokni program. Je o program o borokni bejal wnglaimani, bok je bol khela thwngnai rokno bongni program tongo hwnwi mar dur khlaiwi aroni chwrai rokno bupra sapra khlai rohormani yagulo. Epre chwrairok jolijakha, dukhubo nangjakha, kintu borok chwrairokno bupra sapra khlaiyawi chini program tongo, norokni khela off khlaidi, chuno jora ridi rok hwnwi saka hwnkha kai belai naithok kamo chwrairok bo hamjak kamo. Phiyaba borok akhai hinwi sayawi bo chwrairokno bupra sapra khlai ruphere tophere khlai rohorwi chwrairokno ahai khlai opoman khlai rohormani yagulo bulai toklai wngkha. Aboni yagulo bubagra thangwi sogwi kha a jagao. Bubagra thang sogwi kha hinkha kaino bubagra tamo wnglaikha, wade walaikha, bode bulaikha hwnwi bwkha kotor khlaiwi saichung bo thangkha bini program o. Thangmani yagulo bubagrano nuhuk chokha kaino borok bubagrano bumung khuwi go back, go back hinlaikha. Erpore bubagrano daga rikha khaklap romwi. Ukologo baksa yakung bai lathi rikha, bubagra map sannani thangmani jorao, kintu borok map sanriya, bongni aro hache habriya. Bubagra taibo thangwi Patal Koinano map sannani bagwi stage o kasaikha. Kasamani yagulo Patal Koinano yakung romwi map sankha, Patal Koina map riya. Sara Tripurani Tiprasarok bubagrani muktwino nugwi, bubagra kapmani nugwi, joto Tiprasa, je o hao Tiprasa tongnairok, sudu Tipra hani Tiprasa teteya, bibinno rajyo o chini Tiprasarok tongo kwbangma. O Tiprasarok tini jotono muktwi kwlaijak, chwng thuwi maliya, ang niji thuwi maliya, bubagrani mokolni muktwino nugwi. Miya o Khumulwngo chini program, ang miya o program o thangphuru bo aichuk bwchawi ma kapkha. Kabwi program o thangkha chwng, ang thangkha. Miyano kiphilkha. Tini bo jodi obohai khlaiya hinkhe bubagra bo obohai opoman rikha bo, kintu bubagrano opoman riya hinkhe chwng tini osuk bibranto wngna nangla khamung. Jotonino kam kaj tongo. Kam khlai chanairok, tini kam khlai chanairok se, hajira khlai chanairok se hajira o thangya karwi. Tini bubagrani muktwino nugwi jotono kablaiwi obohai protest khlainani bagwi prostut wnglaijak. Kintu ang Patal Koinano kaisano sanani muchungo social media rokni bisingtwi. Bo je hao bwchawi rajniti khlai tongmani jaga abo saboni ha? Bo obo kaisa answer marinai. Bo obo saboni ha, saboni hao bwchai bo rajniti khlaiwi, bo borokno bo khaklap romwi daga riwi ukologo lathi ri roho. Bo borok bai yakung romwi khulumjak, bo o borokno sininani nangnai. Immediately bo o borokno sininani nangnai. Bubagrani thani already bo khaklap bo chaknani nangnai, khitlang bo chaknani nangnai, obo hai khlai bo map sannani nangnai bubagrani thani. Chwng sara Tripurani bwrwirok thwi muktwrwi thanglai liya, already jotono chwng kablaijak. Bubagrani muktwino nugwi chwng tongwi manliya, chini bwkha phatinani naikha, chwng chawibo kotok lailiya. Osuk kwlai bubagrano opoman khlaio, bubagrano muktwi khiklaio. Bo bini buphano tamo wngwi siniya wngna nang? Patal Koina bini bebohar sitrano khibi tong, bebohar kaham swrwng tong, bini basa swrwng tong, bubagrano bo loge ma rinai, loge rinani ridi riya ani obo nainani kamya. Nwng jodi bubagrano hamjagwi no tongo hwnkha kai, nwng bubagrano hanang pinang tamoni bagwi khlai? Bubagrano hanang pinang khlaimani nwng map ma sannai. Nwng social media o sao je, "Ang bubagrano tamo khlai? Ang bubagrani thani tamo hwnwi map sannai?" hinwi nwng sao. Nwng bubagrano tamo khlai? Sara world ni bororok nugwi tongo, nwng niji siya de, nwng tamo khlai? Nwng social media ni swkango se nwng tatal kokno sawi, wngya kokno sawi, press meet o bwchai tongo nwng lachiya. Nwng bahai jat bwrwi, sikito bwrwi hin bwle nwng. Nwng kaisa ang bo nwng hahai bwrwi. Nwng sikito bwrwi twtwi tamoni osikito kok sa? Nwng bodro twtwi tani obodro bebohar tong? Nini bodro bebohar swrwngdi, nungra bebohar nwng khibina nangnai dakti dakti. Haiya hinkha kai sara Tripura o taibo chwng thulai glak, sara 19 dopha, sara Tiprasarok chwng tai achugwi tong glak. Bubagrani bagwi chwng thwiwi phano choba khlainai. Bubagrano logi rinai. Bubagrano.